C'est dans ce silence enchanté de lune, d'ombre et de merveille, dans cette grotte que sommeille, disent-elles, la vérité. Mais on en approche, on y lance. L'une une rose, l'autre un cri. Rien ne répond, et l'on s'enfuit, terrifié de ce silence. Car nous tremblons que, devant nous, terrible, éblouissante, vie nue, la vérité, en son courroux, soudain apparaît et nous tue. Ce soir, à travers le bonheur, qui donc soupire? Qu'est-ce qui pleure? Qu'est-ce qui vient palpiter sur mon cœur comme un oiseau blessé? Est-ce une plainte de la terre? Est-ce une voix future? Une voix du passé? J'écoute jusqu'à la souffrance, ce son dans le silence. Il d'oubli. Ô paradis, quel cri déchire cette nuit ta voix qui me berce? Quel cri traverse ta ceinture de fleurs et ton beau voile d'allégresse? Au long des eaux pâles, dans ces vallées, de lune et de saules argentées, au bleu crépuscule, deux à deux, une main sur l'épaule ou seule, de lentes ombres se promènent. Ce sont les âmes. Étrangères à la terre, elles viennent. Par quelle voie de nuit profonde, et quelle lande d'asphodèle? Vers cette étoile de l'Éden, où c'est pour elle, l'autre monde. En vain je demande en leur tendant les bras, êtes-vous heureuse? Pas une d'elles qui répond. Elles ne comprennent pas. Elles passent silencieuses en un pâle sourire. Au sein du bonheur, elles soupirent. Ni les roses et leurs arômes, ni ces beaux rivages où croît la fleur de l'hyacinthe et la fleur du dictum, n'ont dissipé le vague effroi et l'amertume de ces âmes. Elles ont souffert autrefois. Ce sont des ombres, et l'ombre les enchante. Sois leur douce, aux lumières, touche-les doucement, suavité divine, coupe où le ciel repose, dont elle n'approche qu'en tremblant et les paupières closes. De ces terrasses où, le soir, il flotte encore, sur la terre assombrie un dernier voile d'or. Nous regardons, tous deux, longuement, en silence, le monde qui s'efface et l'azur qui s'endort.
Il se tient près de moi. Ses grandes ailes blanches sont closes. Il songe, et nul ne sait à quoi songent les anges. Tendrement, près de lui je me penche, sur l'Éden endormi. Déjà, comme un baiser, tout un ciel frissonnant d'étoiles s'est posé sur ce sommeil heureux et ces rêves si calmes. Pas un souffle ne vole à la cime des palmes. Seul, dans le soir encore, s'élèvent jusqu'à nous les haleines des fleurs mourantes et les doux soupirs harmonieux des obscures fontaines. Pourtant leurs voix aussi se sont faites lointaines. Ah, vers quel grand silence et quel sommeil profond, voluptueusement, toutes les choses vont. Ah, comme tout s'apaise et comme tout s'oublie. Ce qui troublait ce bel Éden, c'était la vie. Que je voudrais lui dire, afin qu'il m'en console, par ce lent crépuscule en de telles paroles. Belle comme ce soir, lasse infiniment, c'est qui oppresse ainsi mon âme en ce moment. Mais il est si divin, si calme à son sourire, que près de lui, toute parole humaine expire sur les lèvres. Sans doute, il ne comprendrait pas. Son âme flotte sur les choses des ci-bas, ainsi qu'une clarté d'étoiles étrangères. Elle contemple et rêve, et ne sait de la terre que les soupirs d'amour et les pleurs du bonheur. Et rien que d'éternel n'a pu troubler ce cœur. Que ce beau soir est plein de délices, ma sœur. Apprends-moi, dis-je, qui tu es, Azraël. Et l'ange sombre s'éleva dans le ciel, en étendant sur moi ses grandes ailes. La terre frissonna sous un souffle inconnu. Les corolles des fleurs tremblantes se fermèrent, et le monde soudain s'effaça de mes yeux. Pourtant, des choses étaient encore. J'entendais la foule légère, des heures obscures qui passaient. Et, comme en moi, des roses qui croissaient. Au loin chantaient des sphères, des étoiles vivaient. Quand il se fit comme une aurore, et je revis les grandes ailes d'Azraël qui se fermaient et descendaient du ciel avec l'immense nuit en elles. Il sourit à son ombre éphémère, et l'oiseau poursuivait sa chanson coutumière. Une vague enchantée, immobile au rivage, tout à coup s'abattit comme un cygne sauvage, et je vis un rayon arrêté sur ma main frémir et doucement reprendre son chemin. Ouais, le jour lui encore,
et j'entends le murmure des eaux et des feuilles, le chant des gais oiseaux dans la lumière. Le nuage est effacé, tout étincelle. Comme à l'aube première, tout éclate en rayons, tout abonde en chansons, tout se replonge en l'ivresse éternelle. Non, il n'est rien sur la terre, ni une fleur, ni un oiseau, ni un grain de poussière, ni une goutte d'eau qui ne croit à la vie. C'est le secret de leur bonheur et de leur innocence ravie. Et tout ignore encore qu'il faut mourir. Vers le soleil s'en vont ensemble mes pensées, divine sœur. Elles chantent, l'air pâle en tremble, comme s'il y tombait des fleurs. Une s'attarde la dernière, tristement, au bord du chemin, d'où monte l'âme du matin et la rosée à la lumière. C'est là qui s'évanouit, au fond de ses larmes mortelles, ne chante pas, mais c'est par elle que le soleil l'attire à lui. Ève pleurait. Ses mains cachaient sa tête pâle. C'était le premier soir mortel. Des êtres lumineux descendirent du ciel, et l'air s'emplit du chant de leur voix amicale. Regarde, disait-il, si, dans ce soir d'été, tout devant nous pâlit et tremble, c'est que le cœur entier des anges te ressemble. C'est que Dieu ne nous fit que selon ta beauté. Mais elle, tristement, levant vers leur visage ses yeux pâles et doux, peut-être j'ai été belle un jour, ainsi que vous. Ce soir, je ne suis plus semblable à mon image. Pourquoi mes anges ont-ils fui? Pourquoi me laissent-ils solitaire à cette heure où mon cœur inquiet cherche en eux un appui? Pourquoi n'entends-je plus ce que mes oiseaux chantent, ce que disent mes familières fleurs? Quel sortilège désenchante mes sources et mes bois, quand toute chose, autrefois, était si belle, d'amicale voix. Comment ce qui, dans le matin, était si proche de ma main, que tout, il semble, s'inclinait vers elle, ce soir est-il devenu si lointain? Au paradis de mon âme ingénue, au beau jardin de mes rêves d'enfant, sans même que l'ombre d'une nuit légère était un instant
sur la terre ton éternel printemps, sans qu'une fleur se soit flétrie. Mon paradis t'ai-je perdu, sans le savoir, de toi suis-je banni. Ô mort, poussière d'étoiles, lève-toi sous mes pas. Viens, souffle sombre, je vacille, comme une flamme ivre de vent. Viens, ô douce vague qui brille dans les ténèbres, emporte-moi dans ton néant. C'est en toi que je veux m'étendre, m'éteindre et me dissoudre. Mort, où mon âme aspire. Dieu fort qu'elle attend, avec des chants et des rires d'amour. Viens, brise-moi comme une fleur d'écume, une fleur de soleil à la cime des eaux. Que la nuit effeuille, que l'ombre efface, que l'espace épanouit. Et comme d'une amphore d'or, un vin de flamme et d'arômes divins épanche mon âme en ton abîme, pour qu'elle embaume la terre sombre et le souffle des morts. En robe de pâle clarté, douce comme la nuit d'été, soyeuse et blonde, des fleurs de l'autre monde dans sa chevelure d'or, c'est lui qui est l'ange en voyage, descend l'escalier des nuages, et vient vers celle qui dort. Messager à l'âme sereine, il approche lentement, comme une aube lointaine. Il regarde en se haussant sur la pointe de ses pieds brillants, dans le profond sommeil où murmure, et songe encore, dans la clarté de la petite âme qui brûle dans la nuit. Il souffle la flamme, éteint le bruit, met le silence de sa bouche sur la bouche qui sourit, et pose doucement sur le cœur qui s'apaise, sa main qui ne pèse pas plus qu'une fleur. Une aube pâle emplit le ciel triste. Le rêve, comme un grand voile d'or, de la terre se lève. Avec l'âme et des roses d'hier, lentement monte dans les airs, comme des ailes étendues, comme des pieds nus très doux, qui se séparent de la terre, dans le grand silence à genoux. L'âme chantante d'Ève expire,
Elle s'éteint dans la clarté. Elle retourne en un sourire à l'univers qu'elle a chanté. Elle redevient l'âme obscure qui rêve, la voix qui murmure, le frisson des choses, le souffle flottant sur les eaux et sur les plaines, parmi les roses et dans la laine divine du printemps. En de vagues accords où se mêlent des battements d'ailes, des sons d'étoiles, des chutes de fleurs, en l'universelle rumeur, elles se font doucement et s'achève la chanson d'elle.